পাছত স্পষ্টীকৰণ দিম। Prilu along cheroktok arat atum pen Sotendar Chauhan a pharmacy along pen drugs kenep ponlong. Nijang Karbi Anglong Kheroni Police Station keparlo Prilu arong along ihum akulat Sotendar Chauhan pharmacy along pen cheroktok Prilu arong arat atum pen raki ahormu mate drugs kenep ponlong. Halapu rong arat atum pen pherangke athengno nangkethandun ateng ke arjuding klui pen kelang kapangthekdun bom pen ajok kedamtang niphai 24 arni an ke nep ingnang ponlo pusi nangthan pachinidun. Aphi thu Kheroni Police Station atum aphan birta palesi kejorvek Sotendar Chauhan aphan aron ateng pen nep ingnang ponsi raikom saikhi atum pen cheparideng ponlo. Labangso a drugs aputhak pherangke atum karjupon ahut rong arat atum pen kaningje lapuson henlo. Nelitum labangso kulat mate bangso pharmacy ke ingpu ponlonglelo. Jongsi kangpu pon kethekdun longlo pulote nelitum la-an sose sodak pen rong arat atum pen tame ingsai ponji puta than pachini pon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Sir, মইতো ট্ৰিটমেণ্ট কৰিবৰ কাৰণে ফোন কৰিছে, মই গৈছোঁ ট্ৰিটমেণ্ট কৰিবলৈ। ডাইৰেক্ট আৰু আমাৰ এইফালে মাজত এটা মন্দিৰ আছে, নতুন বনাই আছিলে, তাতে একজন কৈছে, "মই তাতে ৰখিবি অলপ, মই দৱাই লৈ আহিবৰ কাৰণে আহি আছোঁ।" তে মই কৈছোঁ, "আপুনি, মই দেৰি হৈ আছে, মই দোকানত যাম, আপুনি হেৰি কৰক, আপুনি দোকানতে ডাইৰেক্ট আহি যাওক।" তে মই ফোন ৰাখি কিনি মই ডাইৰেক্ট দোকানত আহিলোঁ। দোকানত আহি কিনি চাই আছোঁ। তে এনেকা জিতেন্দ্ৰ আহি কিনি কৈ আছে বোলে এনেকা এনেকা কৰে, এনেকা মানে চবে মানে মাৰাও মাৰিছে। আৰু পুৰা মানে কৈ আছে কি এনেকা ছাপ্লাই কৰে, কিন্তু মই খোৱাওতো নাখাওঁ, কিন্তু ছাপ্লাই কেনেকা কৰে? খালেতো বেলেগ কথা ছাৰ। আচ্ছা। খোৱাও নাখায়। আচ্ছা, শুনিছোঁ আমি, তোৰ চিলিঙৰ ওপৰতে বস্তুকেইটা পাইছে, এনেকে শুনিছিলোঁ। অ ছাৰ, ওলাইছে কিন্তু। অ, কেনেকৈ ওলালে তেতিয়াহ'লে? এইটো ছাৰ, আমিতো নাজানো ছাৰ। খালেতো বেলেগ কথা, কিয় মই খাই মই থৈ দিছোঁ, এইটোতো কথা বেলেগ। নহয়, আপোনাৰ দোকানত যদি, আপোনাৰ যদি এইটো কথা নাজানিলে কেনেকা হ'ব? এইটো কোনে থৈছে তেতিয়াহ'লে? এইটো মই, তোমাৰ দোকানৰ ভিতৰত কোনে সোমাইছে? মই খালেতো মই বেলেগ কথা, কিন্তু মই খোৱাই নাই। নহয়, তইতো খোৱা নাই। অ। কিন্তু বেলেগ মানুহ আহি পেলাই তোৰ কিবা চিলিঙৰ ওপৰত ৰাখিছে নেকি? মইতো সদায় ছাৰ দোকান এনেকা অপেন কৰি কিনি মই বস্তিত গুচি যাওঁ। তালা নামাৰে তো? তালা নামাৰো। এনে খালি খুলি কিনি মইতো সদায় গুচি যাওঁ। কিন্তু সদায়তো এনেকা নহয়, আজিয়ে এনেকা হৈছে। নহয়, আকৌ আমি শুনিছিলোঁ, এই ইন্দল নামৰ ল'ৰাটো তোমাৰ দোকানত বহি থাকে। এইটো যে কিবা ড্ৰাগছ বিক্ৰী কৰে বুলি আজি আহিছিলে, মই খেদাই দিছোঁ ছাৰ। ইয়াত নাহিবি, মানে ইয়াত পেলো আমাৰ কিছুমান দাদাবিলাক আছে, বেয়া পায় আপুনি আহিলে, ইয়াত নাহিবা বোলে। তে মই আজিও আহিছে, মই কৈছোঁ আপুনি যাওক। তে ই এফালে পৰা গাড়ী ষ্টাৰ্ট কৰি কিনি এফালে গ'ল। তো মই ভাবা নাই বোলে কি এফালে গৈছে বোলে। তো মই বেগ উঠালো, গাড়ী উঠালো, চিধা গ'লো এফালে, গাছপাত। আৰু উঠনি মানে এনেকা কৰি কিনি এনেকা আকৌ আহিলো মই চিধা চিধি। অ, তাতে ৰখিছিলো, তাতে ইন্দল আছিলে কিন্তু। তাতে ইন্দল আছিল। কাৰ কাৰণে ৰখি আছে এইটো ছাৰ মই গম নাপাওঁ। কিন্তু ইন্দল আছিলে তাতে। তোমাৰ নাম কি? সত্যেন্দ্ৰ চৌহান। ক'ত ঘৰ? থেচৰ মাহাংগা। আৰু ইন্দল ঘৰ ক'ত? ৰাম থেচৰ। Oh, sir, to laso hedi nelitum pini ladak Prilu arat pen isi drugs laso kecho along mane rat chingrumpet pen neplo he. Amat laso lo keneplo abangke je apar aphan lapu arjubom arjubom aphi ta nangkethan thedetlo. Lasi aphi abangke inut banghini lapu mane ako hem ar, dukan arlo, pharmacy arlo lut thusi mane son ceiling, mane athak along pharai tap pharai pulo amat ahormu abang la drugs laso ahom khali lo sitame longloklo. Mane si laso along abangke ko-an ma kechok kechokche abangke par abangke apro abangke lahelo ta. Kaprek apro abangke kecho puang hu phin thoran abang thengde de le he. Seta ahom longlo, mane apro abang longloklo. Lahelo nelitum mane la Prilu arat ahoi pen mane alamthe abang. Komat adukan lo? Dak abangke Bihari lo mane Sitendor kadang. Dak pharmacy si klem. Ahem konat ni? Ahem ke Thesor Ronghang. Arta ko-an bak do? Arta abang arjuje. Te nangli chinidun tangte ajirding klui pen lo ma mate non helang? Mane lason ahormu ke menmen si mane son koson lo bupo ho, Nepphit titi mati di, amat laso ajar abangke netum kachesik pu abangke kom he. Seta jahak abangphutum lason theklong lo he, je suspect bomlo abangphutum aphan he. Lason pini ta inut suspect pen alok karone abangke itum abang ladak inut amonit mo pen pubomlo, Indol pu laso vanglo. Laso kevang huron abangke ajahak ariso pen itum komdunlo, komdun pen aphi abangke ridunlo. Longledetlo. Mane itum aphan nangtheklok pen ame latum abang bike chihum joklo, damdun.